chapter 3 uzasifundela verse 1 siyophela verse number 7. Awe ama kama andela apu yuzu tini verse 7. Sifunda incwadi yezenzo chapter 3 from verses 1. Kekaloku uPetros noYohane babenyuka bendawonye besiya etempileni ngexesha lomthandazo ililixa lesithoba. Kwaye ke kuthwelwe indoda ithile ibisisiqhwala kwasekuzalweni kwayo. Besiya etempileni sawushumayela kunye ngexesha lomthandazo ngoba inolungisa iatmosphere for miracles ngumthandazo. Imimangaliso ayitsalwa kodwa xa sekwimo umthandazo imimangaliso ibasenzekelayo. Hallelujah. Atopya kukwinto ebikade ihluphe iminyaka yayiqaphela lento ayisekho ngoba sikwimo yomthandazo uqhawuka izibopho ezinzima. Hallelujah. Namaqhaga amadala ayabothiwe ayakhululeka kasi kwimo yomthandazo. Yolena unasuka izinto noma ungumuntu abayelelwe umuntu womthandazo. Hallelujah. Iphepile sinamandla isikhungo selungisa futhi siyoyisa ngoba bawakhela bayelelwe emsebenzini bawesixesha xa ungumuntu womthandazo abalali bethalatha wena uthi uvuka kwakho uchithe yonke into umuntu othandaza unamandla. Oh, hallelujah. Bakhulule bapheze beqalekisa umzi wakho bade bawuzele ngomva wena ngomzuzu ophakame ngawo uchithe yonke into. Maloba igama lenkosi ezingelosi zobumnyama ziyoripota abasathana zaba ngamakhala ezinye ziqhoka imilenze. Hallelujah. Ngoba ngumuntu womthandazo
engqibayo. Funda mama sithandaze yini. Kwaye-ke kuthelwe indoda ithile ibisisiqhwala kwasekuzalweni kwayo. Abebeyibeka imihla ngemihla emnyango wetempile. Lowo kuthiwa mhle ukuba icela amalizo kwabangenayo etempileni. Eyathi yakubona uPetros noYohane beza kungena etempileni, yacela ukuba bayilize. Thenge uPetros noYohane eqwalasele kuyo wathi, khangela kuthi apha. Yabagqala ke ilinde ukwamkela into kubo. Yes. Wathi ke uPetros isilivere negolide nayo. Kodwa ndinako ndikunika kona. Egameni likaYesu Kristu mNazaretha vuka uhambe. Wayibamba ngesandla sokunene wayivusa. Zomelezeka ke kwalapho iinyawo zayo namaqatha ayo. Verse 8. Awuyiqhubile thandaza yena. Bawo liwilizwi lakho bebe ngelakonakala. Thixo wethu othandekayo sihleli phansi. Nkulunkulu wethu oyingcwele umzi wakho Nkosi yakha dilisa nyothula ngalizwi lakho. Mile Nkosi mtata wethu ezathetha nathi siyathandaza. Bankosi umyele mthambise umgcobe mzathetha nathi angafihlisi egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Uze kube nguna kuze kube nguna makube njalo imimangaliso. Yabona xa uthethwa ngomthandazo uthethwa ngento ekwaziyo ukuyisondeza imimangaliso. Bendibalisela sizawuthandaza. Ngingumfundisi esimo tadumpostini esimo ngapha kwaseBhofo apha emini ibone into yokuba usathana le ndawo uyikhonze kakhulu. Amaxesha abo okuthandaza makuwongeze. Haleluya. Ngicela umfana wase-next door ongasindiswanga nosindiswa uba andikhaphe, ndifuna andibonise indawo ehlathini endinothi ndithandazele kuyo. Fana nje an ordinary man yalapha ekuhlaleni. Yathi laa nto ndikhona indawo mfundisa ndiyabonisa yona. Zamane ndihamba nawe siyothandaza. Hey! Nomfana akasindiswanga uzolala ongathafeni. Kukulula nokumlisa. Yayazi kukulala. Umuntu wasesibulayo yandlela ndithetha. Haleluya. Wena mfana sayiqala le nto ngomfundo. Nakusasa Sunday sivuke ekuseni siyothandaza. Yini mfanini nelapha nanza mkhopha ngapha. Haleluya. Senibafikile sifuduke isithathi kwasekhaya iyangelathi ngoba kunzima ukuthandaza xa uqalayo kodwa xa sewuphakathi uyahamba. Haleluya. Haleluya. Nangumva uqala wayithi bawotho sezulwini waphana umuntu oligama ungumntana wakho okufeke nalokho kwenza emhlabeni. Hey, haleluya.
receive balongo. God ngesiphinge. Hallelujah. Ini kuya hey, volina ndomelanga. Na light izesiphinge siye. Hey, siyabona lokufana. Siyabona. Saphela akakhonzi nathi. Akakhonzi ngokhozi. Kodwa uyakhapha sothandaza. Umazi wakhe wathi sikwinyanga yesithathu sisenza le. Uthi mfundisi lo mntana uyamdelela ukuba ebene fit bekhofu. Iveni bingapheli lo mntana engakanga khofu. Whatever sits wakahamba naye uyothandaza entabeni. Akusekho nto lomfana yenza. Uthi athi kuye makayeke nesipilisi atyayo ngoba ukhosula uphilile. I-atmosphere ekriyethwa ngumthandazo. Ezinye izinto uzithathi nokuthetha uThixo ubona isidingo. Asiwe madoda. Sometimes siyakwazi uthetha izinto uthi bazibona izinto sizithethayo asisidingi. Nto esiyidingayo yileya. Yaphiliswa lo mfana. Usaphiliswa namhlanje. Usindisiwe ngoba ukhonza uThixo. Waphiliswa ekhonzweni. Akayazi uThixo wamkhulisa ngeliphi ixesha nama ndiyazi. Kodwa uThixo wasezulwini wamkhulumisa. Hallelujah. It's popular. Babethandaza ngexesha lethoba. Eliphophile lendoda yayimane ithwala iyobekwa ngakwisango letembile uba mayingqibe. Ifamele lomfo yayisitya isitya ngokungqiba kwakhe. Haleluya. Kanti ngale mini uThixo une-divine appointment unye naye njenga namhlanje. Uthi emanikini ngakudala ngazombili
omelezeka amadolo ayo ngenxa yegama likaYesu. Haleluya. Afuna handkerchief. Xa lusegama ubita bana handkerchief. Asina oil. Asina pressure. Kodwa sine gama. Yesu. Haleluya. Ngoba abantu bakakiwe. Bakakiwe the Old Testament. But this is the New Testament. Ngoba bafuna amandla. Amandla ngebo kwenyinto. Ubuko udala bemthembuya bakahlambe izitya akakahlambi lakho bezathi buko alikhulana ngamakhumsheni buko hlambe izitya kalomboy ngamakhumsha le nalikhulana emagqabeni funeka ndifele segunyeni the authority. What did? You have a big and different. What is it of sound? Uma kwesiji. Kwenza bana ufuna ukugoloza ndikho. Akukho bani za report. Office. Bana nagunya lokugibela la endlu. Yini gunya lokugibela la endlu? Kanti mesa. Kanti lilikhulu. Lokugibela. Hallelujah. Hallelujah. Kanti bayabuya. Abantwana bami. Abantwana basekhaya. Drugs. Ngegama likaYesu. WaseNazaretha. Ipoison. Elapha emzimbeni wami. Elayitshizwayo. Iyayabalala. Ngegama likaYesu. WaseNazaretha. Cancer. Cancer. Hlukana nomzimba wami. Ngegama likaYesu. WaseNazaretha. Kanti igama. Ayisukeni madoda. Sinibanga into. Ukuthi alikho igama elimiswe emhlabeni. Abantu abangasindiswa ngalo. Igama likaYesu. Haleluya. Kuba kulingana kwakhe lophiko. Zakambalela ubali kulikhona. Kodwa wathatha ubume bobukhosi. Watheske waya emnqamlezweni. Kungoba igama lakhe liphayisi. Ngaphezu kwawonke amagama. Ukuze amadolo emhlabeni nasezulwini aqubuthele igama likaYesu. Everybody ngakuthethezela. Kodwa igama likaYesu. Ithi kusekhaya kwakho ngegama likaYesu. Uzayigrapha inkunzi efufunyana. Inkunzi efufunyana namhlanje
bazalwane zethu tata uMpostile usindisa abantwana bakhona bahlangane nesilo esalandwa ngutata wabo ephangela ezibayeni eGauteng. Caba wahamba wayotsho Swaziland wafika wanikwa into abantwana bakholetela nabasebenzile. Haleluya. Kubizwa amathwala atsho ncamo, kubizwa abathandazeli laba bambululayo. Kube nasistofile bakhunjwa ukhunjwa ukuthi isitofile sidala kodwa inyoka ihambe emzini. Hayi amen. Sahamba noma sikhali wabuza unkosikazi wami tata Kabukho uqinisekile wawumpita Kabukho ngo-68 ndani ngekho ngelo-68 hayi ngekazi kwakho wakusanda umama mna ngowesine nabakho igama lenkosi uyamubhala lo inyoka ka-68 ile mfazi le nto sinayo indala le nto yayikhona umhlaba ungekabikho umhlaba wakho ngayo abangakhona ingekho yona. Haleluya. Haleluya. Sahamba nala mfazi sakhona abantwana bethu sawuthandaza mflamsi. Haleluya. Abanotata yavimba kasayenzela ezanto zabo ngoba ilwa nabantwana kuthala kubizwa bangikhwele mntwana awakwazi ugqotha umamlambo umamlambo kahambi. Haleluya. Safika sabamba nendlu exego lileli phansi lidunjelwe imilenze impilo ayisenhlanga kulo. Yakuzatata kwenzeka ntoni ukuthi ndathatha into mntana ndingayazi kuba ndandifuna uphekwa ndingathakatheki kanti le nto ndiphekwa nayo kukho into efakwayo apha kum uthi nangoku ndixakile abantwana bam njengobabona nje bathi noba sebendile. Haleluya. Yabakhweletela emzini sazitsho iprayer sazi into isandi sento iduma ngasebuhlanti nangethi into bakule chain prayer inkosikazi yayikude ngoba kwalamhlanje kukwindawo eyenziwayo yamatakane yamacaca. Haleluya. Haleluya. Yangathi kukho into edumayo onaduma zange niluve ngaphambili yangeta nangena manuele kodwa nakhona ndithembe ikhaya.
ithi yangena kwisango elihle ngoba yankathi babukela abantu bengena